Ŋusẽ triakɔ le si. Agakpe sesẽ la, nue le Zion ɖo. L'éternel Yesu, ahomu ava tu. L'éternel Yesu, fadeke mawɔ mo. L'éternel Yesu, ŋusẽ triakɔ le si. Agakpe sesẽ la, nue le Zion ɖo. Le agbeƒãtsiaƒu dzi, fi si ƒutsotsoe ŋe le. Made nye mɔkpɔkpɔ ɖe Yesu nye seke dzi. Ne xaxawo ɖe to ɖem abe ƒutsagbo ene. Maɖo ŋu ɖe eƒe amenuveve ŋu. Le agbeƒãtsiaƒu dzi, fi si ƒutsotsoe ŋe le. Made nye mɔkpɔkpɔ ɖe Yesu nye seke dzi. Ne xaxawo ɖe to ɖem abe ƒutsagbo ene. Maɖo ŋu ɖe eƒe amenuveve ŋu. Medeme nye Yesu, ahomu ava tu. Medeme nye Yesu, fɔɖe mawɔ mo. Medeme nye Yesu, ŋusẽ triakɔ le si. Agakpe sesẽ la, nue le Zion ɖo. Le agbeƒãtsiaƒu dzi, fi si ƒutsotsoe ŋe le. Made nye mɔkpɔkpɔ ɖe Yesu nye seke dzi. Ne xaxawo ɖe to ɖem abe ƒutsagbo ene. Maɖo ŋu ɖe eƒe amenuveve ŋu. Medeme nye Yesu, ahomu ava tu. Medeme nye Yesu, fɔɖeke mawɔ mo. Medeme nye Yesu, ŋusẽ triakɔ le si. Agakpe sesẽ la, nue le Zion ɖo. Medeme nye Yesu, ahomu ava tu. Medeme nye Yesu, fɔɖeke mawɔ mo. Medeme nye Yesu, ŋusẽ triakɔ le si. Agakpe sesẽ la, nue le Zion ɖo. Eƒoa nu na yawo. Eƒoa nu na yawo. Ame kae gɔe nye esia? Eƒoa nu na yawo. Osia ɖoɖi. Ame kae gɔe nye esia? Eƒoa nu na yawo. Osia ɖoɖi. Ame kae gɔe nye esia? Eƒoa nu na yawo. Osia ɖoɖi. Ame kae gɔe nye esia? Eƒoa nu na yawo. Osia ɖoɖi. Eƒoa nu na yawo. Eƒoa nu na yawo. Ame kae gɔe nye esia? Eƒoa nu na yawo. Osia ɖoɖi. Ame kae gɔe nye esia? Eƒoa nu na yawo. Vɔwo katã dzi mele zɔzɔ zɔ kple Yesu. Zɔzɔ kple Yesu ɖeɖe ko. Bebe lase na Yesu le zɔzɔ. Wòde masi ne be woagblɔ me nya be ne mezɔ be Yesu la mana be matra mɔ akpɔ wo. Hey, melase na Yesu le zɔzɔ le zɔzɔ. Wòde masi ne be woagblɔ me nya be ne mezɔ be Yesu la mana be matra mɔ akpɔ wo. Yata le zɔzɔ kple Yesu. Zɔzɔ kple Yesu. Zɔzɔ kple Yesu. Xɔwo katã dzi le zɔzɔ zɔ kple Yesu. Zɔzɔ kple Yesu. Ɖeɖe ko. Mele zɔzɔ. Mele zɔzɔ. Mele zɔzɔ. Mele zɔzɔ. Mele zɔzɔ. Zɔzɔ kple Yesu. Zɔzɔ kple Yesu. Xɔwo katã dzi le zɔzɔ zɔ. Jesus. Yesu. Zɔzɔ kple Yesu. Ɖeɖe ko. Misida. Mianye. Dɔwɔla nyuitɔ. Hey, mianye. Dɔwɔla nyuitɔ. Aƒetɔ la le mia yome mianye. Dɔwɔla nyuitɔ. Mianye. Dɔwɔla nyuitɔ. Iye, mianye. Dɔwɔla nyuitɔ. Aƒetɔ la le mia yome mianye. Dɔwɔla nyuitɔ. Aƒetɔ la me ɖe yɔ. Tó yɔ wò ɖe. Edzi be yeava wɔ dɔ nɛ. Gbɔgbɔ kɔkɔe, keklẽ fafa, va klẽ ɖe nye dzi me. Na do ŋusẽ nye afɔwo mewo madzi dziwò. Mebe gbɔgbɔ kɔkɔe, keklẽ fafa, va klẽ ɖe nye dzi me. Na do ŋusẽ nye afɔwo mewo madzi dziwò. Wo Aƒetɔ. O Aƒetɔ, mele klalo, be madze yowòme. Mebe na do ŋusẽ nye afɔwo mewo madzi dziwò. Wo Aƒetɔ. O Aƒetɔ, mele klalo, be madze yowòme. Na do ŋusẽ nye afɔwo mewo madzi dziwò. Emmanuel, Mawu eli kpli mí. Emmanuel, Mawu eli kpli mí. Egɔme mi o. Emmanuel, Mawu eli kpli mí. Bebe, Emmanuel, hey, Mawu eli kpli mí. Ime, Emmanuel, yeah. Mawu eli kpli mí. Emmanuel, Emmanuel, hey. Mawu eli kpli mí. Emmanuel, Yehowa le kpli mí. Ele kpli mí. Ele kpli mí. Ele kpli mí. Oh. Bebe, Emmanuel, Mawu eli kpli mí. Emmanuel, Mawu eli kpli mí. Emmanuel, Mawu eli kpli mí. Fina, hey. Emmanuel, let's go. Mawu eli kpli mí. Ikɔdzi nama. Emmanuel, Mawu eli kpli mí. Ele kpli mí ɖe. Emmanuel, Mawu eli kpli mí. Mebe Emmanuel, Sinamijo, Mawu eli kpli mí. Emmanuel, yeah. Emmanuel, Emmanuel, Mawu yeah. eli kpli mí. Eli kpli mí ta. Emmanuel, Yankee Ministries, Mawu eli kpli mí. Eha ke nya se nam lo. Yesu tsɔ wo ʋu xɔasi la klɔ nye nu vɔ̃wo katã ta. Trɔ nakpɔm ɖa tso dziƒo keŋ. Gblɔ nam be yetsɔ vɔ̃wo keŋ. Nye aglãdzedze na metra mɔ. Ke mese wo agbeyɔgbe ela. Hey! Eya ta fifia metrɔ va. Wo atitsoga fɔfɔnu. Mebe kplɔ. Wònye Mawu, kplɔ, wònye Mawu, ne alele ƒe bena ne mafu tititi. Kplɔ. Wònye Mawu, Mafu. Kplɔ, wònye Mawu, ne alele ƒe bena ne mafu tititi. Dzagbagba na tsɔ ne wo va fɔ dzi. Mebe ne dɔ le ŋde. Ne teƒe ɖe le wo ve ɖe. Dzagbagba na do ŋusẽ ɖokuiwò. Elabena Yesu ƒe eƒe ʋu la, kɔkɔ eƒe nuvɔ̃ katã wo ta. Awo. Bebe Yesu tsɔ wo ʋu wasi la tina mi dzo. Klɔ nye nuvɔ̃wo katã. Sɔna kpɔm ɖa tso dziƒo ke. Gblɔ nam be yetsɔ vɔ̃wo ke. Nye aglãdzedze na medzra mɔ. Ke mese wò abe yɔgbe ela. Eya ta fifia metsɔ va. Wo atitsoga fɔfɔnu. Nɔvi ne. Kplɔ wònye ne Mawu. Oh, Mawu kplɔm la. Kplɔ wònye ne Mawu. Ne mafu. Ne alẽvi la ƒe ʋɔme. Bena ne mafu titititi. Mebe kplɔ. Wònye ne Mawu. Kplɔ wònye ne Mawu. Ne alẽvi la ƒe ʋɔme. Bena ne mafu titititi. Mebe Kplɔ wònye ne Mawu. Kplɔ wònye ne Mawu. Ne alẽvi la ƒe ʋɔme. Bena ne mafu titititi. Kplɔ. Wònye ne Mawu. Kplɔ, kplɔ, kplɔ. Wònye ne Mawu. Ne alẽvi la ƒe ʋɔme. Bena ne mafu tititi. Ke nɔvi Kplɔ wònye ne Mawu. Kplɔ wònye ne Mawu. Hallelujah. Ne alẽvi la ƒe ʋɔme. Anyigba lele de. Bena ne mafu titititi. Anyigba lele. Hallelujah. Artist. Nowedu. Hallelujah. Ƒo na Mawu viwo ye. Je parle aux enfants de Dieu. Mègatrɔ le Yesu yome o. Ne te détourne pas de Jésus. Mègagblẽ Yesu ɖi o. N'abandonne pas Jésus. Mègagbe nu le Yesu gbɔ Ne o. renie pas Jésus. Ɣeyiɣi sesẽ me boŋu ye wokuna ɖe Yesu ŋuti. C'est dans les moments les plus difficiles qu'on s'accroche à Jésus. Maka ɖe dzi na wò ne ku ɖe ŋutia. J'aimerais te rassurer lorsque tu t'accrocheras à lui. Womebiana Mawu se be ɖeke le dzawɔe ɖo. On ne demande pas à Dieu comment vas-tu le faire. Mele ka ɖe dzi na wò be ne ku ɖe eŋutia. Je te rassure que lorsque tu vas t'accrocher à lui, Egbe o la ɖu ŋukpe. Aujourd'hui tu peux être confus, Etsɔ o magaɖu ŋukpe o. mais demain tu ne seras plus confus. Mawu ne nɔ nye kpɔ. Que Dieu soit avec toi. Mawu viwo ye. Je parle aux enfants de Dieu. Mègatrɔ le Yesu yome o. Ne te détourne pas de Jésus. Mègagblẽ Yesu ɖi o. N'abandonne pas Jésus. Mègagbe nu le Yesu gbɔ Ne o. renie pas Jésus. Ɣeyiɣi sesẽ me boŋu ye wokuna ɖe Yesu ŋuti. C'est dans les moments les plus difficiles qu'on s'accroche à Jésus. Maka ɖe dzi na wò ne ku ɖe ŋutia. J'aimerais te rassurer lorsque tu t'accrocheras à lui. Womebiana Mawu se be ɖeke le tsawɔe ɖo. On ne demande pas à Dieu comment vas-tu le faire. Mele ka ɖe dzi na wò be ne ku ɖe eŋutia. Je te rassure que lorsque tu vas t'accrocher à lui, Egbe o la ɖu ŋukpe. Aujourd'hui tu peux être confus, Etsɔ o magaɖu ŋukpe o. Mais demain tu ne seras plus confus. Mawu nenɔ dziwò. Que Dieu soit avec toi. Merci Seigneur ce matin. Yesu mi dakpe na wò le ŋdekanye ya. Mi dakpe na wò le wò amenuveve kple lɔlɔ̃ gã, lɔlɔ̃ yi ke metrɔna o, yi ke èɖo na mí. Akpe na wò ɖe nɔvi sia nɔvi ƒe agbe ta le ŋdekanye ya. Akpe na wò bena ègana mí mɔnukpɔkpɔ le Facebook dzi bena mía ado gbe ɖa eye míagblẽ kɔsiɖa yeye ya, cette nouvelle semaine qui débute aujourd'hui le 14 juin. Egbe le nye wetri amadelia ƒe ŋkeke wuienelia. Yesu akpe na wò le ɖe sia ɖe ta. E, megakpɔtɔ le da akpe na wò gaƒoƒo ya me. Ɖe nɔvi ɖe sia ɖe, eviwo ŋutsu ɖe sia ɖe, eviwo nyɔnu ɖe sia ɖe ƒe agbe ta. Akpe na wò ɖe nu sia nu yi ke èle wɔ le míaƒe agbe me ta. Gbɔgbɔ kɔkɔe mígagblẽ miniti yiwo ke míawɔ ŋdekanye ya le gbedodoɖa mea, mígblẽ wo ɖe asiwò me. Mawu ƒe gbɔgbɔ, wò ŋutɔ va ne nàkplɔ mí. Medo gbe ɖa bena ame sia ame yi ke le se míaƒe gbe, ame sia ame yi ke le connecté le gaƒoƒo ya mea, gbɔgbɔ kɔkɔe contrôler yeƒe atmosphère, gbɔgbɔ kɔkɔe contrôler ɖu fia le yeƒe environnement, afi yi ke wòle, ele xɔ me ya, ele ʋu me ya, afi sia afi yi ke ame aɖe lea, Mawu ƒe gbɔgbɔ mi do gbe ɖa bena na take control, na naɖu fia le ŋdekanye ya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míegagblẽ connexion kple nu sia nu ɖe asiwò me. Va srã mí kpɔ. Yesu ewɔna nyuie na ame. Mído gbe ɖa le ŋdekanye ya be nawɔ nyuie na ame aɖe, wɔ nyuie na eviwò ŋutsu ɖe, Wɔ nyuie na eviwò nyɔnu ɖe srã mí kpɔ tɔxɛ, srã mí kpɔ spécialement le ŋdekanye ya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mído gbe ɖa ŋusẽ sia ŋusẽ yi ke mewɔ ɖeka kple mí le ŋdekanye ya oa, mígblẽ yeƒe dɔwɔwɔ, yeƒe effort, tentative ɖe sia ɖea, mígblẽ dome le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Le ŋdekanye ya mí do gbe na wò afi sia afi nèlea. Mí do gbe na wò le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. E, akpe na Mawu ɖe agbewo ta. Akpe na Mawu ɖe aƒewo ta. E, Mawu gana mí mɔnukpɔkpɔ le ŋdekanye ya be míado gbe ɖa, míaga passer quelques minutes ensemble pour prier pour cette nouvelle semaine. Míaƒe projet ya míyɔnɛ bena Lève-toi et prie. Spécialement Lève-toi et prie pour la nouvelle semaine. Ye megblɔe fifi be mídza do gbe ɖa agatsɔ kɔsiɖa yeyea gblẽ ɖe Mawu ƒe asi me. Afi sia afi yi nèlea, Mawu ƒe amenuveve nesugbɔ na wò. Mawu ƒe amenuveve nenɔ anyi kudo. Mawu ƒe amenuveve neɖu dzi na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔnɔme yiwo katã me èle to ye wò ŋutɔ hã èbu xɔse, èbu mɔkpɔkpɔ, ele gblɔ be wò be eya ya yemedzate ŋu to le eme oa, medo gbe ɖa ɖe tawò fifi laa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me bena Mawu ne surprendre wò favorablement. Yesu ne surprendre wò favorablement. Alekataba shakata. Mído gbe ɖa gaƒoƒo ya me ɖe ame ɖe ta, ame ɖe yi ke bu mɔkpɔkpɔ kekekeke, ame ɖe yi ke gbɔdzɔ kekekeke, ame ɖe yi ke eh, ne wole gblɔ nɛ be wobe Mawu la wɔe, Mawu la wɔe hã, megale xɔse o, megaka ɖe edzi kura oa. Mawu yi ke vena ame nu, Mawu yi ke kpɔa nublanui na amea, mído dzi, nous comptons sur la miséricorde et la fidélité du Seigneur. Mawu ne xɔ na ame ma le ŋdekanye ya fifi la le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míaƒe gododo ya enye gbedodoɖa kple intercession enyaxɔxɔ ɖe akɔ ƒe gododo ta wɔ ɖeka kudo mí nɔ gbedodoɖa ƒe gbɔgbɔ ya me kudo mí afi sia afi ko lea. Meɖe kuku nɔ gbɔgbɔ ya me ku mí. Sois sérieux, mí mele fe o, mí mele fe o. Ɖomahi megblɔna nya ya bena Le amegbetɔ ƒe nukpɔkpɔ nua, ɖomahi ela ze si gbe be fefem mí le, vɔ maka ɖe edzi na wò be ne nàte ŋu atsɔ vevenyenye si tu peux accorder un peu d'importance, un peu de sérieux à ce que nous sommes en train de faire, le Seigneur va favorablement te visiter partout où tu te trouves. Que le Seigneur te bénisse et mi ma garder amenuvevea tsã na mía ŋutɔ mía ɖokuiwo. Mi gblɔna nya ya kokoko bena ame ɖe le afi ɖe fifi, ame ɖe le afi ɖe fifi. Ehiã la se nya yawo tɔgbe. Ame ɖe le afi ɖe fifi, quelqu'un qui est déprimé, hein, quelqu'un qui est complètement abattu. Ele afi ɖe, ele connecté. Partage ce projet be ne ɖevi ne tsã ele sea. Ame ɖe le afi ɖe fifia ɖomahi ele wɔ susu be yeawɔe ɖokoe be agbe ati kɔ na ye. Wo ya wo ŋu nya o. Vɔa ne wo partager projet ya ɖe, wo la xɔ ame ɖe ɖe agbe. Wo le sea. Ye ne wo xɔ ame ɖe ɖe agbea, Mawu la yra wo tsã. La Bible déclare que celui qui arrose sera arrosé. Wo le sea. Ta Eh, ne Biblia be ne wowu sia, wola wu si na wò tsã. Ne wu sia, woawu si na wò ta. Ne di agbe na ame aɖea, Mawu ela di agbe na wò tsã. Ye Mawu la yra wò. Ta n'hésitons pas. Partageons le projet dans les groupes, invitons des amis, mentionnons des amis. Que la grâce du Seigneur soit abondamment déversée sur toi au nom de Jésus. Nous allons commencer la prière. Nous allons bénir le nom du Seigneur ce matin. Mídza yi ɖe gbedodoɖa dzi ŋdekanye ya. Míada akpe na Mawu afi sia afi yi nèle. Ɛ, da akpe na Mawu ne egbe le se míaƒe gbe koa. Efia bena ele agbe, agbegbɔgbɔ le mewò. Ta agbegbɔgbɔ ŋutɔ gbalo, le souffle de vie. Enu gã ɖe menyi Mawu wɔ na nye kudo. Mi meƒle o, womu sana souffle de vie le afi ɖe kpe o, womu sanɛ o, womate se tsã o. Vɔ Mawu gasɔ ke nye kudo faa le ŋdekanye ya me be ɖasi nu yiwo le dzɔ la. Biblia bena ne mi le agbe koa, mɔkpɔkpɔ le. Ele sea? Ke le agbe le ŋdekanye ya me be mɔkpɔkpɔ le bena kaka ŋkekea la ɖo afi ɖea, Mawu ela wɔe ɖo ɖe kokokokoko le agbewo me. Amen. Ta tɔ akpedada na Mawu. Remercie le Seigneur au moins pour le souffle de vie. Qu'une femme, qu'un homme glorifie, magnifie le Seigneur ce matin. Mawu kpɔ tawò, Mawu lé be na wò, eɖe wò le dzɔgbevɔ̃ewo me. Ekpɔa, ate ŋu tsi asida me le kɔsiɖa yi va yia me. Asida la te dzɔ ye wòle atie me, vɔa Mawu protéger wò, e garder wò, e protéger mía ame ɖewo kakakaka. Mu di ŋutɔ tsã be míanya be eye kpoe le lé be na mí nene o. Ta ne sois pas ingrat ce matin. Mi manyi akpemadalawo partout où tu te trouves. Magnifie le nom du Seigneur. Ame ɖe ne gblɔ be Yesu meda akpe na wò le ŋdekanye ya. Afi sia afi ne lea, gblɔ be Yesu meda akpe na wò le ŋdekanye ya. Lima kataba shakataba ya. Míele do gbe ɖa le da akpe na Mawu le gaƒoƒo ya me. Míele subɔ Mawu le gaƒoƒo ya me. Ne ele conscient, ne wò ŋutɔ enya bena Mawu manɔme la, ma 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 enua manyo o. Mawu manɔmea makpa oa. Da akpe na Mawu le ŋdekanye ya. Mebe au moins pour le souffle de vie. Ne agbegbɔgbɔ le ame ɖe me le mewò le ŋdekanye ya koa, gblɔ be Yesu akpe. Makalaba shakataba. Libro shekataba kabaya. Dakpe na Mawu subɔ Mawu le gaƒoƒo ya me. Gblɔ nɛ be Yesu me dakpe na wò le ŋdekanye ya. Yesu metsɔ bubu na wò le ŋdekanye ya. Ne Mawu vi ɖe le se míaƒe gbe dakpe na Mawu me be negbe negbe ɖe agbegbɔgbɔ neglo negloa agbegbɔgbɔ yi ke le mewò le ŋdekanye ya enye dzesi gã ɖe be eɖo la dakpe na Mawu. Le kaba shakataba. Mi dakpe na wò le ŋdekanye ya ɖela Yesu. Mi kafu wò le ŋdekanye ya. Gblɔ be Yesu me dakpe na wò le ŋdekanye ya. Yesu mekafu wò le ŋdekanye ya le wò dɔwɔwɔwo wò amenuveve agbegbɔgbɔ yi ke nètsɔ nam le ŋdekanye ya meda akpe na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Le makata ba shakata li makabada ba shekata laba. Merci Seigneur ce matin. O Mawu sinu meɖoa nu ɖo lae nenye. Hallelujah. Wosɔ dzinye wòava tema nɔ ɣesiaɣi. O mɔ sesẽ kple sitso bene. Migadza do gbe ɖa dakpe na Mawu ɖe aƒewò ta ne ele se míaƒe gbe koa dakpe na Mawu subɔ Mawu le gaƒoƒo ya me. Eye megblɔna nya ya kokoko bena akpedada subɔsubɔa enye dzesi na ame yiwo nya Mawu. Glorifier Dieu, remercier Dieu, c'est une des principales caractéristiques de ceux qui connaissent Dieu, de ceux qui sont matures en Christ. Mais quelle que soit la situation, aleke ke nyi nɔnɔmea, mi dana akpe na Mawu. Ta medi bena nada akpe na Mawu ɖe aƒewò ta fifi la. Mashakatabakabaya. Merci Seigneur pour nos maisons, nos foyers. Merci Seigneur pour la vie de nos conjoints, nos enfants. Dakpe na Mawu ɖe aƒewò ta. Gblɔ be Yesu me dakpe na wò ŋdekanye ya ɖe aƒenye ta. Mebe ɖasi problème yiwo lea meganɔ kpɔ fi ma o. Ele agbe esu ye mebe Biblia be ne mi le agbe koa ne ewo ewo ele agbe koa mɔkpɔkpɔ le be Mawu le dza ta mɔ lo Mawu la ta mɔ koe mele ka ɖe dzi na wò. Laisse les problèmes, oublie ces problèmes là. Glorifie, magnifie, adore maintenant le Seigneur. Les kabalakata labashakata. Merci Seigneur pour nos maisons. Yesu mi dakpe na wò. Míaƒe aƒewo, mía srɔ̃wo, mía viwo, míaƒe ƒomewo, mi dakpe na wò ɖe wo katã ƒe agbe ta le ŋdekanye ya. Shakata makata balakata ya. Akpe na wò ɖela Yesu. Bubu na wò le ŋdekanye ya. Mi dakpe ɖe míaƒe aƒewo ta. Mi dakpe na wò ɖe eviwo katã ƒe aƒe, woƒe srɔ̃ɖeƒe, woa srɔ̃wo, woa viwo. Yesu, peu importe les situations, peu importe les réalités, nous te disons merci, nous t'exaltons Seigneur. Shamakata labakabalaya. Yesu akpe na wò. Yesu míekafu wò. Yesu míesubɔ wò le ŋdekanye ya. Míetsɔ bubu tsɔ na wò le ŋdekanye ya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Mígadza yi edzi míado gbe ɖa. Ẽ, afi sia afi yi ke nèlea, do gbe ɖa nàbia Yesu ƒe ʋu be neklɔ ye ŋuti. Do gbe ɖa bia Yesu ƒe ʋu be ne sanctifie, ne le tsi na ye, ne kɔ ye ŋuti le ŋdekanye ya. Mawuvi sia Mawuvi le se míaƒe gbe. Do gbe ɖa bia Yesu ƒe ʋu. Gblɔ bena Yesu ƒe ʋu le tsi nam le ŋdekanye ya. Yesu ƒe ʋu tutu nye nu vɔ̃wo ɖa le ŋdekanye ya. Biblia gblɔ na mí bena be ne mílɔ̃, ne mílɔ̃ eye míʋu míaƒe nu vɔ̃wo me nɛa, be enye nuteƒewɔla kple dzɔdzɔetɔ be ela tsɔ wo katã tsɔ ke mí. La Bible nous dit dans 1 Jean chapitre 1 verset 9 que si nous acceptons confesser volontairement nos péchés, que le Seigneur est juste et fidèle pour nous les pardonner. Ta afi sia afi yi ke nèlea, gblɔ be Yesu ƒe ʋu le tsi nam. Do gbe ɖa gblɔ be Yesu ƒe ʋu le tsi nam le ŋdekanye ya. Mawu vi ɖe nedo gbe ɖa gblɔ be Yesu ƒe ʋu, le sang de Jésus. Lave-moi ce matin. Sang de Jésus, purifie-moi maintenant. Do gbe ɖa be Yesu ƒe ʋu le tsi nam. Yesu ƒe ʋu kɔ ŋutinye le ŋdekanye ya. Le makalabashakatalabaya. Le sang précieux de Jésus. Yesu ƒe ʋu ne le tsi na wò le ŋdekanye ya. Do gbe ɖa Yesu ƒe ʋu ne kɔ ŋutiwò le ŋdekanye ya. Afi sia afi ke nèlea ɖe. Ne le xɔ me le ʋu me tsã, wɔ ɖeka ku mí le gbedodoɖa ƒe gbɔgbɔ ya me. Do gbe ɖa be Yesu ƒe ʋu sincèrement. Gblɔ be Yesu ƒe ʋu dzram ɖo. Yesu ƒe ʋu kɔ ŋutinye. Biblia gblɔ tsã bena be ne nu vɔ̃ le mía ŋutia, be Mawu mase míaƒe gbedodoɖa o. Ebe míaƒe gbedodoɖa ŋutɔ tsã be ela nyi nunyɔnu, une abomination le Mawu ƒe ŋkume. Ye na be wokɔ ʋua ɖe anyi. Yesu lɔ̃ wò, elɔ̃ nye hã, elɔ̃ mí, ekɔ yeƒe ʋu ɖe anyi bena eʋu ya na tutu míaƒe nu vɔ̃wo ɖa. Demande l'application, l'action, l'intervention du sang de Jésus maintenant. Le makalabashakata. Aƒetɔ Yesu, míedo gbe ɖa le ŋdekanye ya. Tsɔ wò ʋu le tsi na mí. Tsɔ wò ʋu le tsi na eviwò ɖe sia ɖe. Medo gbe ɖa be nàtsɔ ʋua nàtutu eviwò ŋutsu ɖe sia ɖe ƒe vodadawo ɖa. Nàtutu eviwò nyɔnu ɖe sia ɖe ƒe vodadawo ɖa le ŋdekanye ya. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Kɔ mía ŋuti le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mashekataba kabadabaya. Remakalaba shekatalabakata. Sang de Jésus, agis maintenant. Sang de Jésus, agis maintenant dans la vie de ton fils, dans la vie de ta fille. Eviwò ŋutsuvi ma, eviwò nyɔnuvi ma, Yesu ƒe ʋu wɔ dɔ le eƒe agbe me fifi la. Wɔ dɔ le eƒe agbe me fifi la. Lebakabadabashakata. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Mígadza yi edzi míado gbe ɖa. Míabia, míabia gbɔgbɔ kɔkɔe. Ele dza bia Mawu ƒe gbɔgbɔ be neva srã wò kpɔ. Mawu ƒe gbɔgbɔ neɖiɖi ɖe dziwò. Mawu ƒe gbɔgbɔ nesi ami yeye na wò le ŋdekanye ya. Demande la présence de l'Esprit de Dieu dans ta vie. Do gbe ɖa gblɔ bena, Gbɔgbɔ kɔkɔe, mekpe wò fifi le agbenye me. Gbɔgbɔ kɔkɔe va ɖu fia le agbenye me. A Mawuvi ŋutsu ne ɖe nedo gbe ɖa ya, Mawuvi nyɔnu ɖe newɔ gbedodoɖa ya. Demande la présence du Saint-Esprit dans ta vie, le consolateur, akɔfala, enya xɔɖakɔnamela. Kpee fifi laa be Gbɔgbɔ Kɔkɔe va, Gbɔgbɔ Kɔkɔe va kplɔm le kɔsiɖa ya katã me. Ame ɖe nedo gbe ɖa gblɔ be Mawu ƒe Gbɔgbɔ va kplɔm le kɔsiɖa ya katã me. Shabalabakabalabaya, remakatayabakabadaba. Gbɔgbɔ Kɔkɔe, mído gbe ɖa le gaƒoƒo ya me. Eviwò ɖe sia ɖe yi ke le se míaƒe gbe. Gbɔgbɔ Kɔkɔe, ewòe nye kekeli vavã. Klẽ ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe dzi le semaine ya me, kɔsiɖa ya mea. Mído gbe ɖa bena nàklẽ ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe dzi. Klẽ ɖe viwò ɖe sia ɖe yi ke le se míaƒe gbe fifia dzi. Gbɔgbɔ Kɔkɔe ɖiɖi ɖe mía dzi. Take control. Gbɔgbɔ Kɔkɔe ɖu fia ɖe míaƒe agbe dzi. Mi do gbe ɖa le gaƒoƒo ya me ɖe viwo katã ta. Míaƒe luʋɔ le asiwò me. Míaƒe gbɔgbɔ le asiwò me. Míaƒe ŋutilã le asiwò me. Shalakatalabakataya. Maikataba shakatabakabaya. Holy Ghost, come now. Ah, gbɔgbɔ kɔkɔe ewoe nana ŋutifafa vavã. Gbɔgbɔ kɔkɔe ewoe nana dzidzɔ vavã. Mi do gbe ɖa la vraie joie, la vraie paix, une paix que le monde ne peut nous donner. Ah, gbɔgbɔ kɔkɔe na mi le ŋdekanye ya. Na eviwo ŋutsuviwo le ŋdekanye ya. Na eviwo nyɔnuviwo le ŋdekanye ya. Ɖiɖi ɖe mia dzi amenuveve ɖe le fofo ya mea. Mashalabakataya. Seigneur, descends sur nous. Seigneur, viens nous visiter. Visite mon frère, visite ma soeur. Makataba shabakataba. Ah. Atemawo nusianu balekatalabasha. Mawu ƒe gbɔgbɔ mi gado gbe ɖa ɖe míaƒe aƒewo ta. Seigneur, nous prions pour nos foyers ce matin, nos mariages. Seigneur, mi do gbe ɖa Mawu ƒe gbɔgbɔ, esprit de réconciliation, esprit de restauration. Ne ge ɖe afi ɖea gbɔgbɔ kɔkɔe tsakatsakawo keke dzodzona zi ɖeka. Mi do gbe ɖa ɖe míaƒe srɔ̃ɖeƒewo ta. Mi do gbe ɖa ɖe míaƒe aƒewo ta. Fifi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Meɖe kuku wɔ ɖeka míado gbe ɖa ya. Mi do gbe ɖa ɖe míaƒe aƒewo ta la. Tsakatsaka ɖe sia ɖe le míaƒe aƒewo mea. Gbɔgbɔ kɔkɔe mi nɔe te fifi la. Tsakatsaka ɖe kpekpe yi ke le míaƒe aƒewo me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Fi ka ke tsakatsaka ma tso? Etso gbɔgbɔ me ya, etso ŋutilã mea? Nugɔmemasemase ɖe sia ɖe le míaƒe aƒewo me. Mi do gbe ɖa fifi la, afutɔ ƒe asi ɖe sia ɖe le míaƒe aƒewo me le wɔ dɔ le he tsakatsaka va. Mi do gbe ɖa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Gbɔgbɔ kɔkɔe li ke míaƒe aƒewo. Gbɔgbɔ kɔkɔe ŋdeka nye ya mi do gbe ɖa ɖe míaƒe srɔ̃ɖeƒewo ta. Li ke míaƒe srɔ̃ɖeƒewo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Shalebakatalabaya. Meɖe kuku bena wɔ ɖeka kudo mi le gbɔgbɔ ya me. Malukatabasha. Atemawɔ sianu balekabosha. O si wɔ dziƒo kple anyigba. Atemawɔ. Ah, mi gale gbe dom ɖa zi ɖeka. Meɖe kuku wɔ ɖeka, wɔ ɖeka kudo mi le gbedodo ɖa ya me. Dɔléle sia dɔléle le ŋutɔ dziwò kpakple aƒewò me. Ame aɖewo ƒe aƒe mea, dɔléle le ɖu fia. Ne ŋutɔ melé dɔ, esrɔ̃ la lé dɔ. Ne srɔ̃ melé dɔ, ɖeviawoe la lé dɔ. Ye mi mele se nu yi le dɔa ŋutɔ gɔme tututu o. Mi do gbe ɖa le ŋdeka nye ya ɖe míaƒe aƒewo ta. Dɔléle ɖe sia ɖe le míaƒe aƒewo me. Mi do gbe ɖa fifi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Wò ŋutɔ, wò ŋutɔ yi ke le se míaƒe gbe fifi. Dɔléle ɖe kpekpe yi ke le wò lãmea, xɔ dɔyɔyɔ fifi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Dɔléle ɖe kpekpe yi ke le lãme na wò, dɔléle ɖe kpekpe yi ke le wɔ dɔ le ɖu fia le wò lãme. Mi do gbe ɖa fifi la. Reçois ta guérison totale maintenant au nom de Jésus. Ah, ne dɔnɔ sia dɔnɔ yi ke le se míaƒe gbe. Aleke ke nye wò dɔlélea le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Xɔ dɔyɔyɔ fifi la. Xɔ dɔyɔyɔ fifi la. Mi do gbe ɖa ɖe míaƒe aƒewo ta. Be dɔléle ɖe kpekpe le míaƒe aƒewo me. Mía srɔ̃wo, mía viwo ƒe agbe me. Aleke ke nye dɔléle ya? Ne wogblɔ be womate ŋu dɛ o hã, mi do gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yesu te ŋu dana dɔ ɖe sia ɖe. Ta mebe edɔléle ɖe sia ɖe le aƒewò mea, dɔlélea nedzo nukunutɔe. Dɔlélea nedzo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu netsɔ dɔyɔyɔ tsɔ ke aƒewò le ŋdekanya ya. Mebe Mawu netsɔ dɔyɔyɔ tsɔ ke aƒewò katã. Ƒomewo katã le ŋdekanye ya. Ketabalakataba. Shabalakabaya. Lemakaba shakata. Hallelujah. Dziƒo kple anyigba ate mawɔ lekeba shakataya. Mose ƒe Mawu si wɔ dziƒo kple anyigba ate mawɔ. Míegale gbe dom ɖa. Míegale gbe dom ɖa fifi la. Míle do gbe ɖa ɖe e, e, enu ya esrɔ̃tɔ yiwo ke le di vi. Yesu ena mí Abraham ƒe kpɔɖeŋu. Nous avons dans la Bible la preuve d'Abraham. Ye ne míkpɔ Romatɔwo ƒe agbalẽ mea, Paulo ƒo nu ƒo so Abraham kple Sara ŋuti. Ye be gblɔ so Sara ŋuti ne míxlẽ le ʋegbe me. Ne wokpɔ eʋegbe xoxoa, ɛ Paulo be ɖe ebe Sara eme ŋuti va ƒu kplakplakplakpla si ati ƒuƒu nene. Wòle se nya be ebe Sara be eƒe ŋuti ƒu kplakplakpla si ati ƒuƒu bois mort bois sec. Vɔa be Mawu na wò dzi vi, Mawu na wò dzi vi. Ta preuve wònyi Mawu da ɖe na mí bena míase gɔme bena quelle que soit ta situation de stérilité ye la na wò la dzi. Ele sea? Amakerabasha míedo gbe ɖa fifi la ne srɔ̃ɖeƒe yiwo ke wole kpɔ mɔ na evi le fruit des entrailles mi do gbe ɖa kabo shakata mebe nu sia nu yi ke nyi mɔxenu mɔxenu ɖeke mete nɔna te le Yesu ƒe ŋkɔ o ta mi do gbe ɖa eƒe o menyi mɔxenu na Mawu o mebe eƒe o menyi mɔxenu na Mawu o enyi mɔxenu na ɖɔkitawo enye mɔxenu na amegbetɔwo vɔ mebe wò ya eƒe o mate nyi mɔxenu na Mawu o ta mi do gbe ɖa fifi la. Mi intercéder. Esrɔ̃ɖeƒe yiwo le kpɔ mɔ na vi, wole dzi vi be Mawu nena yewo vi. Gbɔgbɔ kɔkɔe ne sra mi kpɔ le ŋdekanye ya. Gbɔgbɔ kɔkɔe ne ʋu evi ƒe agbo na wò fifi la. Shamakataba. Mawu ne tsɔ ŋutsuvi na wò, Mawu ne tsɔ nyɔnuvi na wò, Mawu ne yra wò kple venaviwo, ŋutsuviwo, nyɔnuviwo. Mebe gbɔgbɔ kɔkɔe ne ʋu amenuveve ƒe agbo ya na wò le ŋdekanye ya. Mebe exɔe se o, mexɔe se o, que l'esprit de Dieu te surprenne ce matin. Maketaba shakatakaba. Libadabadaba shakataya. Bakabaraba shakaya bakata. Atema wonu sianu. Ah. Liborabakabashakata. Merci Seigneur ce matin. Mi da akpe na Mawu le ŋdekanye ya. Akpe na wò ɖela Yesu. Akpe na wò ɖela Yesu. Kibadabadabashakatakaba. Maketabashabalabakaba. Imakataya bakataya. Yesu akpe na wò. A subɔ Mawu, ewɔa nu sia nu. Ate mawɔ nu sia nu. Mekatabashakaya. Libalakatalabashaba. Nous t'exaltons, Seigneur. Makaya bakabaraba shakatakaba. Ribababababarabakabarabashakata. Merci Seigneur ce matin. Yesu akpe na wò. Míele da akpe na wò ɖela Yesu. Míetsɔ bubu na wò. Akpe na wò le eviwò ŋutsuvi ma ƒe agbe ta. Meda akpe na wò ɖe eviwò nyɔnu ma ƒe agbe ta. Lokatayaba katalaba shakaya. Sois exalté Seigneur. Ewɔna nu sia nu. Ewɔna nu sia nu. Makeraba shakaya. Mawu ne yra mi le ŋdekanye ya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mi gadza yi edzi. Nous allons continuer la prière ce matin. Mi gadza yi ɖe gbedodoɖa dzi eye e, miabe thème de prière le mois de juin, sixième mois de l'année. E, miabe thème de prière a ele gblɔ bena ne sois pas découragé. Ne sois pas découragé. Ele sea. E le Biblia mea, mikpɔ bena eva ɖo ga ɖe mewoa, ame yiwo ke zɔna kple Mawua, amewo hã wova gbɔdzɔna. E, ye Yesu ŋutɔ tsa gblɔ bena be ŋutilã be egbɔdzɔna. Yesu ye gblɔe be ŋutilã le Mateo ƒe agbalẽ me dans l'évangile selon Matthieu. Ebe ŋutilã evana me be ŋutilã gbɔdzɔna. Vɔa ne míkpɔea, ne míkpɔ Biblia mea, mi la kpɔ bena ne amewo gbɔdzɔa, Mawu ŋutɔ gadona ŋusẽwo. Ele se nya. Ɛ, ne amewo gbɔdzɔa, Yesu, Mawu ŋutɔ gadona ŋusẽwo. Ta megado gbe ɖa ɖe tawò fifi la, wò yi ke le se mía ŋkɔ, ele se míaƒe gbe. Ame sia ame yi ke gbɔdzɔ, ɛ, egbɔdzɔ, tu es désespéré complètement. Déprimé, stressé, etsaka, ɛ, ame ɖe lea ɖika le so ele vɔ̃ be ɖeke ye le dza wɔ nɔnɔme ya ɖo. Mawu ela ɖu dzi na wò. Esea? Yesu la ɖu dzi na wò. Mawu ne yra wò le gaƒoƒo ya me ta. Notre thème de prière dans ce mois de juin, c'est ne sois pas découragé. Megagbɔdzɔ o, megabu mɔkpɔkpɔ o. E eʋegbea gagblɔna be edzi megaɖe le ƒo o. Edzi megaɖe le ƒo o. Eye mi ɖe thème de prière ya le 1 Samuel chapitre 17 verset 31 et 32. 1 Samuel chapitre 17 verset 31 et 32. Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ eta blatɔ̃ vɔ e, e, eta wuiadre. Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ eta wuiadre kpukpui 31 kudo 32. Funɔe mi ɖe thème de prière a míaƒe gbedodoɖa ƒe tanya. Funɔe mi ɖe le wa ye e verset wa ye nyi míame verset pour ce mois de juin. Ye passage à chapitre 17 de 1 Samuel a Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ ta wuiadrea ye nyi míame passage à lire, à méditer. Míaxlẽ ade ŋugble le ŋuti le mois de juin ya me. Ye no kpɔ chapitre 17 wa et nous avons là-bas la confrontation de David et Goliath. Funua ye David wɔ aʋa kudo Goliath le. Goliath, il était un géant. Il était vraiment géant. Il était vraiment géant. Il dépassait les 3 mètres. Ekɔkɔ ŋutɔ, ekɔkɔ ŋutɔ ye Biblia bena ye be cuirasse e gawu ke be dona ŋutɔ gbaloa, ça pesait 50 kilos. La cuirasse de Goliath, la cuirasse, la Bible nous dit que la cuirasse de Goliath pesait 50 kilos. Ele kpea ye ne xlẽ 1 Samuel chapitre 17 a akpɔ bena e Saul ŋutɔ tsã ƒo nu ƒo so Goliath ŋuti parce que il était un géant qui effrayait tout Israël. Israël keke nɔ vɔ̃ nɛ. Ye ne mi kpɔ par exemple le verset 33, le verset 33 de 1 Samuel chapitre 17 a Saul, efia Saul, le roi Saul parlait de Goliath. Ele gblɔ be ɖe et il est un homme de guerre dès sa jeunesse. Que Goliath était un homme de guerre dès sa jeunesse. Ele sea ebe Goliath a so kekeke be ɖekakpui me, hein, so game ke be nyi jeune a ye be tɔ aʋawɔwɔ ye ele wu aʋa et il était féru, un féru de guerre et maîtrisé. Hein, il était vraiment compétent. No be aʋawɔwɔ ya, hein, ne Goliath ya aʋa, woɖuna aʋa dzi. Wɔ bena Israelviwo kekem le vɔ̃ nɛ. Israelviwo keke le vɔ̃ nɛ. Efia Saul ŋutɔ tsã le vɔ̃. Israel ma ame sesẽwo kekea wole vɔ̃. Pourquoi? À cause de ce géant-là. Bon, écoutons ce que David a dit. La parole de foi de David. Ye me di be míaxlẽ le ŋdekanye ya. Hein, le français gbe me, nous allons lire le verset 37. Nous allons lire 1 Samuel chapitre 17, le verset 37. Míaxlẽ Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ eta wuiadre kpukpui 36. Míase xɔse me nya ke David gblɔna. Enya ma me ŋdi be nye ko míasrɔ̃ nu le ŋdekanye ya. Oh, hallelujah. Míaxlẽ le français gbe me. Ebe ɖe David dit encore, l'Éternel qui m'a délivré de la griffe du lion et de la patte de l'ours me délivrera aussi de la main de ce Philistin. Alléluia. Ele senya ne mi kpɔe le ʋegbe mea, mi dza xlẽ le ʋegbe me. Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ eta 36 kpukpui 36. David be ɖe Yehowa ame si ɖeam, ame si ɖeam. Ele kpɔ ame teƒe ya mele gblɔ be ame si ɖe ye va yi o lo. Ebe ame si ɖeam, c'est-à-dire celui-là qui a l'habitude, celui-là qui toujours me délivre. Akatabaya. Mele gblɔ na wo be l'Éternel te délivre toujours. Elesia exɔ na wo va yi, Yehowa xɔ na wo va yi. Egbe Yehowa egale xɔ na wo. Ye etsɔ Yehowa le gadza egadza xɔ na wo. Elesia menyi be xɔ na wo tsɔ koa evɔ o. Edza xɔ na wo egbe. Esɔ yi ke gbɔna tsã Yehowa la gaxɔ na wo ke gblɔ amen ɖe nya ma dzi. David be Yehowa ame si ɖeam tso dzata kple sisiblisi ƒe fewo kple aɖuwo me la ke aɖem tso Filisitɔ sia hã si me. Amen. Ele se nya. Ta ŋdeka nye ya. Kpukpuia ye medi be nye ko míaxlẽ mía ama kple mía nɔewo. Ele sia. La fidélité de l'Éternel. Dans cette nouvelle semaine, dans cette nouvelle semaine, le kɔsiɖa yeye ya mea ɖe, afi sia afi ko le edu ɖe kpekpe ke me wole, situation ɖe kpekpe, situation te sugbɔ, te sugbɔ, te sugbɔ trɔ ɖo wo ɖeka. Gblɔ sigbe David nene. Gblɔ xɔse me nya ya sigbe David nene. Be ɖe Yehowa ame si ɖeam, si gɔme nye be Yehowa si ke ɖe agbe wò va yi etsɔ ɖe, ela gaɖe wò egbe. Ele sea, ye kɔsiɖa ya me egadza kpɔ be Mawu gadza ɖe wò le nɔnɔme geɖe me. Malekatabashakaya. Mebe David ƒe nya ya ye medzi be nye kplo mía ma le ŋdekanye ya. Ne míatsɔ nya ya tsɔ zɔ le kɔsiɖa ya me la, ame ɖe yi ke le do go situation ɖe, ame ɖe yi ke le faire face na nɔnɔme ɖewo, quelque chose de flou, d'obscur, de ténébreux, Malikabo Shaka, gblɔ ku xɔse, parle avec foi, bien-aimé, ma soeur, mon frère, gblɔ ƒo nu kple xɔse si gbe David nene la, l'enfant David. Ne mi kpɔ verset 33. Saül dit à David, tu ne peux aller te battre avec ce Philistin, car tu es un enfant. Et les pères, il était un enfant, mais il avait la foi. Je prie pour toi ce matin. Mais donc, ne David nyi ɖevi vɔa xɔse nɔ si afi sia afi ne le medo gbe ɖa ɖe ta o be gbɔgbɔ kɔkɔe ne na o xɔse ƒe amenuveve fifi la xɔse ɖe ne ge ɖe me o fifi maseketekebe que ta foi soit renouvelée maintenant au nom de Jésus. Ye kponu si gbe David nene kɔsiɖa ya mea mele gblɔ nɔ kɔsiɖa ya mea nuxaxa mele o. Elesia kɔsiɖa ya mea me be nuxaxa mele o. Devant toute situation nɔnɔme ɖe kpekpe ko la do goa me be gblɔ si gbe be David nene gblɔe sérieusement gblɔe kple kakaɖedzi kple xɔse be ɖe meka ɖe Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ dzi. Agblɔ nya ya afi sia afi ne le agblɔ kpe ɖe ŋutinye be ŋdeka nye ya meka ɖe Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ dzi. Ame ɖe ne gblɔ nya ya gblɔ be ɖe be medo dzi ɖe Mawu ƒe nuteƒewɔwɔ ŋuti. Nous comptons sur la fidélité de Dieu. Ta mebe devant toute situation nɔnɔme ɖe kpekpe yi ke dzadogo gblɔ kple xɔse be Yehowa yi ke ɖem va yi agaɖem le kɔsiɖa ya me. Ame ɖe ne gblɔ nya ya la gblɔ be Yehowa Yesu eɖem va yi etsɔ kɔsiɖa ya me Yesu la gaɖem ke. Mashakatabaya. Ame ɖe yi ke le lé dɔ ne gblɔ be ɖe Yesu yi ke yɔ dɔm va yi. Yesu yi ke da gbe le ŋutinye va yi le nouvelle semaine kɔsiɖa yeye ya me. Yesu agayɔ dɔ nam ada gbe le ŋutinye. Malekabo shakata aberakataya. Mebe zɔ le kɔsiɖa ya me kple xɔse ƒe nya ya. Nuxaxa mele o. Ele se nya mele gblɔe na o. Mais dans cette nouvelle semaine, mi ma ɖe mɔ na nuxaxa o. Ele sea. De se na nuxaxa le agbewo me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Migadza do gbe ɖa. Nous allons continuer la prière ce matin. Mele kabo shabaya bakata. Ma ikata laba shabaya. Lima kata ya bakata. Afi sia afi nele ele se mía ŋkɔ wɔ ɖeka migadza do gbe ɖa. Ye mele do gbe ɖa fifi la. Je prie maintenant pour toute personne découragée. Je prie maintenant. Malikataba Shakaya. Je prie maintenant pour toute personne abattue. Ame sia ame yi ke gbɔdzɔ, ame sia ame yi ke bu mɔkpɔkpɔ, ame sia ame yi ke le complètement terrassé. Medo gbe ɖa ɖe tawò ŋdekanya ya. Ŋusẽ yeye ɖe neɖo mewò. Medo gbe ɖa be gbɔgbɔ kɔkɔe nedo zo yeye mewò fifi la. Afi sia afi yi nèle, enye ŋutsu, enye nyɔnu, ye enu yiwo le dzɔ, dzɔgbevɔ̃e ɖewo dzɔ ɖe dziwò ta, etsaka le ɖokuiwò me, ebu mɔkpɔkpɔ kekekekem, ye ame aɖewo lea, egbɔdzɔ le xɔse me. Tu comptes même abandonner la foi. Alo Tu as même déjà abandonné la foi. Medo gbe ɖa ɖe tawò fifi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me be Mawu nesrã wò kpɔ tɔxɛ. Yesu nesrã wò kpɔ tɔxɛ fifi la. Fifi la, ŋdeka nye ya, ŋdeka nye ya nenye tɔwò. Que ce matin soit la tienne. Maketebo shakata. Bakalabashekataya. Nous prions ce matin, mais ben, toute personne découragée, toute personne abattue, toute personne déprimée, stressée, toute personne désespérée. Saint-Esprit, redonne vie maintenant. Esprit de Dieu, redonne vie maintenant. Libakataba shabakataba. Remamama kabalaba shakata. Wɔ ɖeka ku mí le gbedodoɖa ƒe gbɔgbɔ ya me. Mí le do gbe ɖa ke mía me geɖewoa, mía me source de découragement alo fi ko mí gbɔdzɔna lea, mía me dɔwo me, mía me dɔwo, c'est-à-dire mía me profession, challenge yiwo mí dona go, asime o, edɔ me o, emɔ dzi o, nuwawo wo hena dépression, tamebubu, nuxaxa va na mí. Mí do gbe ɖa fifi la. Challenge ɖe kpekpe, challenge ɖe kpekpe yi ke ele do go le dɔ me. Challenge ɖe kpekpe yi ke le dɔ me na wò bakata basha. Medo gbe ɖa ɖe tawò fifi la be challenge ɖe kpekpe yi ke me ele to le dɔ me dans le cadre de ta profession. Esana nu ya, enyina lã ya, nu kae nèwɔna o? Défi ɖe kpekpe, nu sesẽ yiwo katã le ŋgɔ na wò le dɔwò me. Le asiwò mea, kɔsiɖa ya, Mawu neɖe wò le eme. Que l'Éternel te délivre. Ame ɖe negblɔ kple xɔse bena, Éternel, cette semaine, délivre-moi. Ebe ame ɖe negblɔ kple xɔse be, Yehowa, kɔsiɖa ya me, ɖe nye agbe, ɖe nye agbe. Kitaba la kataba shakaya. Défi spirituel. Ah, ame ɖea dɔléle ma edɔ yi nèlelea sa source c'est ton lieu de travail edɔ yi wɔm nèlea edɔ mae le he dɔléle va na wò. Wo attaqué wò kple dɔlélea le dɔ me. Yesu ne délivre wò fifi la. Shabakatabakataya. Libroketabakabaya. Mawu neyra wò dɔwɔwɔ. Wò yi ke le se míaƒe ŋkɔ, medo gbe ɖa be Yesu neyra wò dɔwɔwɔ. Yesu neyra wò le asi me. Yesu neyra wò le dɔ me. Yesu neyra wò le ŋkeke me. Yesu neyra wò le ŋdɔ me. Yesu neyra wò le zã me. Ele aƒe me tsã, Yesu neyra wò. Ele mɔ dzi yina, Mawu neyra wò. Wò asinudɔwɔwɔwo, susu yiwo, projet yiwo le asiwò, Mawu neyra wò projetwo katã le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Leketaba shakata. Ye míele gbe dom ɖa zi ɖeka. Nous prions pour cette nouvelle semaine. Mído gbe ɖa ɖe kɔsiɖa yeye ya ta. Egbe le 4. 14 juin 2021. Seigneur, nous demandons ta grâce, ta miséricorde, Dieu de délivrance. Tu délivres de tout problème, de tout obstacle, de toute attaque. Eɖename, eɖename le nɔnɔme baɖabaɖa ɖe kpekpe me. Kɔsiɖa ya aƒetɔ mi do gbe ɖa. Je prie pour tes enfants. Me do gbe ɖa ɖe viwo ta. Kɔsiɖa ya nenye ɖeɖekpɔkpɔ ƒe kɔsiɖa na wo. Ɖeviwo ŋutsuwo, ɖeviwo nyɔnuwo le nɔnɔme ɖe kpekpe me. Tso gbɔgbɔ me va kɔ ɖe ŋutilã me. Kɔsiɖa ya ɖeviwo le nɔnɔme gbegblẽwo me. Ɖu dzi na viwo le kɔsiɖa ya me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mi do gbe ɖa be gbegblẽ ɖe kpekpe, attaque ɖe kpekpe, ɖeviwo le me nukunutɔe. Ɖewo le dɔ me, ɖewo le asi me, ɖewo le aƒe me. Mashalaba kataya. Yehowa ne ɖe wo le kɔsiɖa ya me. Medo gbe ɖa ɖe ta o mebe Yehowa ne ɖe o, Yehowa ne ɖe o le kɔsiɖa ya me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ye mi gale gbe dom ɖa wɔ ɖeka kple mi le gbedodoɖa ya me. Mi le gbe dom ɖa. Jeune ɖe sia ɖe yi ke le se miaƒe gbe. Jeune homme, jeune femme ɖe sia ɖe yi ke le se miaƒe gbe. Mi do gbe ɖa, mi tsɔ jeunewo katã de asi me na Mawu le ŋdekanye ya. Yesu yra kɔsiɖa ya na jeune ɖe sia ɖe. Sra jeune ɖe sia ɖe kpɔ tɔxɛ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me eye nawɔ woƒe dzimedidiwo na wo. Yesu accompli selon ta grâce, ta compassion, ton amour infaillible. Awɔ woƒe dzimedidiwo na wo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ne wobe jeune ya koa, défi sugbɔ nana anyi. Mawu mi do gbe ɖa défi professionnel. Jeune yiwo ke le di dɔ womele kpɔ o. Mi do gbe ɖa Yesu kɔsiɖa ya ʋu dɔ ƒe agbo na wo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Jeune ɖe kpekpe yi ke le di dɔ ye mele kpe o, ele se miaƒe gbe fifi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ʋu edɔ ƒe agbo, ʋu edɔ ƒe agbo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ne ame aɖe ƒe chômage malédiction fiƒode wònyi, sort ɖe wònyi wo jetea, mi annuler sort ma fifi la le Yesu ƒe ŋkɔ me. Migado gbe ɖa ɖe jeune ɖe sia ɖe ta. Jeune yiwo ke wosi, woxɔ ƒe, woɖo la ɖe srɔ̃. Yesu, esrɔ̃ɖeɖe ƒe agbo ne ʋu na wo. Ɖo ŋku woa dzi, nayra wo kple srɔ̃ɖeɖe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Menye srɔ̃ɖeɖe yi ke la va zu tukaɖa na wo, srɔ̃ɖeɖe yi ke la va zu problème la dzahlo na wo ao. Srɔ̃ɖeɖe nyuietɔ tsɔ eƒe amenuveve na jeune ɖe fifi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Migado gbe ɖa hã ɖe sukuluviwo ta. Nous prions pour les élèves. Mi le dodokpɔ ƒe ɣeyiɣiwo me. Dodokpɔ ɖe kpekpe yi ke ele dza yia, dziɖuɖu anye tɔwò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mi do gbe ɖa ɖe sukuluviwo katã ta be dodokpɔ ɖe kpekpe yi ke ele dza yi le ŋkeke yawo me. Yesu ne dze ŋkɔwò sia. Mawu ne na wò nunya, Mawu ne na wò dziɖuɖu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nu yiwo ke le tsaka o. Ŋkeke yawo mea, akpɔ sukuviwo la nɔ gblɔ na wo be yele kpla nu, ye ŋute le retenir nua o. Ame ɖewo le nɔ déprimé, vɔvɔ̃ kple tɔwo. Mi tso ka gbegblẽ mawo ɖa le ŋuti o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa ɖe sukuluvi ɖe sia ɖe ta. Sois totalement renouvelé ce matin. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu ne yra sukuviwo katã ye migale gbe dom ɖa, mi le do gbe ɖa ɖe ame yiwo ke le semaine ya me. Cette semaine du 14 juin au 20 juin. Ame yiwo katã le dza ɖu woƒe anniversaire le kɔsiɖa ya me. Tso nyitsɔa enyɔ le mía me be mía nɔ wɔ gbedodoɖa ya hã. Ame yiwo ke le dza ɖu anniversaire dans cette semaine du 14 juin au 20 juin, dimanche sera le 20 juin. Mi do gbe ɖa, Mawu ne ɖu dzi na wo sia. Mawu ne ɖu dzi na wo. Mi do gbe ɖa be Mawu ne ɖu dzi na wo le mɔwo katã dzi. Agbe nenye tɔwò. La vie en abondance nenye tɔwò. Ye míaƒe kpukpuia le gblɔ na mi be l'Éternel va te délivrer. Ame yiwo le ɖu anniversaire le kɔsiɖa ya mea, que l'Éternel te délivre. Quand l'Éternel te délivre, l'Éternel te donne la victoire. Ne Yehowa ɖu dzi na woa, enana ame dziɖuɖu. Ta ne Yehowa eɖe woa, enana ame dziɖuɖu. Ta kɔsiɖa ya me ame yiwo katã le ɖu dzigbezã, Mawu neɖu dzi na wò sea. Yesu neɖu dzi na wò le egowo katã me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ye megakpɔtɔ le do gbe ɖa ɖe nouvelle semaine ya ta. Afi sia afi yi ke nayia, Mawu neɖe eɖokui fia le agbewò me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Ketabalabashakata. Mawu neyra wò, wò yi ke ekplɔ mía ɖo kaka va ɖo gaƒoƒo ya me. Mebe xɔe se be enu yiwo ke mígblɔ na Mawu le gbedodoɖa mea, Mawu wɔe. Ye zã ɖe ya akpɔ dzesiwo le agbewò me. Tu verras les signes dans ta vie. Mi gadza do gbe ɖa ke nous allons encore prier. Nous allons encore prier, nous allons encore donner l'opportunité à un frère. Mi gadza do gbe ɖa, míana mɔnukpɔkpɔ nɔvi ŋutsu ɖe, míana mɔnukpɔkpɔ nɔvi nyɔnu ɖe le gaƒoƒo ya me bena wòatsɔ yeƒe agbe tsɔ na míaƒetɔ Yesu. Eh? E, mi, mi, gasia gamea mi gblɔna nya ya. Nu ke ŋuti o. Ele veve ɖe ŋutɔ, ele veve ɖe ŋutɔ. Enui wòle na wò be nawɔ enye bena Atsɔ agbewo tsɔ na Yesu. Ele se nya. Ate ŋu yina tsɔtsi vɔ o matsɔ agbewo na Yesu. Tu ne vas pas donner ta vie à Jésus. O la te yina tsɔtsi vɔ Yesu manyi ɖela kple aƒetɔ na agbewo. Ele kpɔea? Ta gbedodoɖa ya ele veve ɖe wu gbedodoɖawo katã yi míewɔna. Be amea netsɔ eɖokui le nyateƒe me wòatsɔ na Yesu. Ne etsɔ agbewò na Yesua, Mawu la tsɔ nu vɔ̃wo katã tsɔ ke wò. Ele sia? Mawu la tsɔ nu vɔ̃wo katã tsɔ ke wò. Ye Yesu la xɔ wò, ela na wò agbe mavɔ. Eye ame yiwo xɔ Yesu dzi se, ame yiwo tsɔ woƒe agbe na Yesua, woawoe woawoe beneficie nana Yesu ƒe privilègewo. Woaƒe agbe mea ye Mawu ƒe nyawo wodoa ŋutilã le. Ele se enya veve ya. Ta ne ele se míaƒe gbe fifi ye womekɔ tsɔ agbe wò na Yesu oa, mɔnukpɔkpɔ nyuietɔa yea. Mègase le diwò me o. Mègase le diwò me o. Akpɔ be gasiagamea mígblɔna nya ya. Nu sia nu ke míla wɔa, mígblɔna nya ya. Ta wɔ gbedodoɖa ya kpe ɖe mía ŋuti. Gblɔ, gblɔ kple wò dzi blibo. Sincèrement, fais cette prière. Gblɔ bena, Aƒetɔ Yesu, meda akpe na wò le ŋdekanye ya, elabena èlɔ̃ nye hã. Èku ɖe nye hã nye nu vɔ̃wo ta. Aƒetɔ Yesu, Gblɔ nya tso wò dzi me ke, gblɔ bena, Aƒetɔ Yesu, ŋdeka nye ya, metsɔ agbenye katã tsɔ na wò. Tsɔ nu vɔ̃nyewo tsɔ kem. Le tsi nam kple wò ʋu. Xɔm eye nànam agbe. Megbe nu le nu vɔ̃ sia nu vɔ̃ gbɔ. Megbe nu le gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ gbɔ. Aƒetɔ Yesu, medo ŋugbe na wò bena, manye wò ɖeka ƒe tɔwò le nye agbe me katã. Amen. Mawu neyra wò ne èwɔ gbedodoɖa ya, míado gbe ɖa ɖe tawò. Wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Yesu, mída akpe na wò le ŋdekanye ya be èna mí mɔnukpɔkpɔ ya. Akpe na wò le frère ma alo sœur ma ƒe agbe ta. Ame yi ke wɔ gbedodoɖa ya ŋde ka nye ya, Yesu yrae. Yesu yrae. Nɔ anyi kui. Wò amenuveve ne dze ŋgɔ nɛ. Ye tɔxɛ kɔsiɖa ya mea, delivre ɖe le eƒe xaxawo me. Yesu nezu nudɔwɔnu na wò hena ame geɖewo ƒe ɖeɖekpɔkpɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Mawu neyra wò ne èwɔ gbedodoɖa ya fifi la. Meɖe kuku be ŋlɔ nu na mí. Ele veve ɖe. Esea? Ɖoa ame sia ame yi ke tsɔ eƒe agbe na Yesua, ɛ, mato nyateƒe na wò. Nyemeɖo la flu wò o. Ele sea? Nyemeɖo la a, a, aka zole wò. Ne ètsɔ agbe wò na Yesua, eɖo la trɔ dzime. Ye. Etapa eke gakplɔe ɖoa, wola zɔna ku Mawu, anɔna gbe le Mawu me nya nu. Ye wola kpɔ Mawu lo, wola kpɔ Mawu. Kpɔɖeŋu egbea, wogblɔna be ame ya le yi tsɔtsi be wosa gbe doe. Be amea mu xɔ Yesu o ɖe, ame ke be Yesu le, womate sa gbe doe o lo. Womate sa gbe doe o, maɖi o, maɖi o. Nyateƒe mele to na wò. Vɔ ame yi ke yina tsɔtsi, vɔ ŋsɔe ma gbe na Yesu o, mu nɔna gbe na Yesu oa, amewo anu sa gbedoea la ɖi. Wokpɔea? Ta mebe na ame ɖe sɔe ma gbe na Yesua, ame aɖewo la nɔa gbe na Mawu, azɔna le Mawu me nya me. Woɖo la zɔna le Mawu me nya me. Ma ŋɖo la to nyateƒe na wò, wosea? Ye na mi gblɔna be na ame axɔ Yesua, ŋlɔ nu na mi, amewo ŋlɔna nu na mi. Amewo biɔna mí nya ku ɖe ɖe kame la tsɔe ɖokui na Yesua. Amewo biɔna mí nya. Ye míaɖe aɖaŋu nɔ mí mdza wɔ nu gbegblẽ ɖe kpekpe ku o. Ŋlɔ nu na mí le Facebook dzi alo WhatsApp yo Telegram o. Contacte-nous, nous allons te donner de bons conseils. Ɖe ko la wɔ o la zɔ kudo Yesua. Mi la agblɔe na wò. Mawu ne yra wò le afi sia afi ko lea. Akpe na Mawu le ŋdekanye ya. Nous disons merci au Seigneur ce matin. Akpe na Mawu ɖe agbe wò ta. Eh, Mawu ne yra wò tsã wò yi ke le se miaƒe gbe. Ŋdekanye ya migatsɔe ɖe mia ɖokuiwo dzi ye minɔ connecté. Mi se, mi suivre programme de prière ya. Medo gbe ɖa be nu sia nu yi ke nègblɔ na Mawua neva eme. Tɔxɛ ɖe le kɔsiɖa ya mea, Yehowa ne ɖe wò. Ewò yi ke le se miaƒe gbe. Mebe Yehowa ne ɖe wò le wò xaxawo katã me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye c'est une nouvelle semaine, mígale kɔsiɖa yeye me. Ta e, ŋkekewo mu le nyɔ o, ŋkekewo mu le nyɔ o. Xɔsetɔ me ŋusẽ ɖekae nye nutitidɔ kple gbedodoɖa. E, wogblɔna nya ɖe bena ame yi ke te nɔna te dzena klo ye enɔna te le klo dzi alo si gɔme nyi be amea dona gbe ɖa be amea la te ŋu tenir face à toutes les situations difficiles. Nɔnɔme sesẽwo keke ame yi ke te nɔna klo dzi dona gbe ɖa, eɖuna nɔnɔmeawo dzi. Ele sea? Ta le ɣeyiɣi ko me mi le to ta la, nous avons besoin de la prière. Ye wɔ be chaque semaine fifia mi dona ŋusẽ mi bena afi sia afi ko le edu ɖe sia ɖe ke me wolea ɖe, sɔ ŋkeke ɖe le kɔsiɖa ya me. A jeûner wò ŋutɔ, a jeûner. Nyi forcément kokoko be o la vɛ be ɖe afi ɖe o ma yi dɔ me o. A ne mɔnukpɔkpɔ le asiwò be o la te vɛ be alala le Mawu me ŋkumea, do it, wɔe, o le sea, akpɔ be Mawu la srã wò kpɔ, tu expérimenteras la réelle paix divine. Vɔa ne mɔnukpɔkpɔ mele oa, wola te yi dɔ me, wola nɔ jeûne me, wola te yi asi me, wola nɔ jeûne me. Ye jeûne au moins jusqu'à midi, au moins jusqu'à midi. Voire 14h, 16h ou toute la journée, ne wola te ŋuia. Sea, ŋgado ŋusẽ o, wò ŋutɔ choisir jour ɖe le kɔsiɖa ya me. Ye ŋdo gbe ɖa bena enya sia nya ko la gblɔ na Mawu le kɔsiɖa ya mea, Mawu ne wɔe na wò. Nu sia nu ko la gblɔ na Mawu le kɔsiɖa ya mea. Mawu ne wɔe na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Donc, et web radio African Revival Radio. Et web radio ya mi la te se na miame Mawu nyawo, mi la te suivre na miame Mawu nyawo. Mawu ne yra me yo katã wo le suivre miame Mawu nyawo le web radio ya dia. Vraiment que le Seigneur vous bénisse abondamment. Et nyisɔ wole na mi témoignage ɖe et radio ya me directeur. Hein, c'est une radio basée aux États-Unis, mais oh, c'est une radio chrétienne, voilà. Nyisɔa directeur a na mi nya bena wowɔ statistique ɖea, on a constaté que miame Mawu nya ya amewo sena wu le radio ya keke dzi. Be miame Mawu nya ye amewo sena wu le radio ya dzi ta efia be mi le ɖo to radio ya. Mawu ne yra mi, Mawu ne yra mi. Ta mi la te suivre na miame Mawu nyawo le web radio African Revival Radio ARRD web radio ye donc o la télécharger radio ya me application le Play Store di alo App Store di. Kpoa o la suivre na miame Mawu nyawo mardi kudo vendredi. Braɖagbe ku fiɖagbe, mardi et vendredi de 10h30 à 11h GMT. 10h30 à 11h GMT. O la te suivre miame Mawu nyawo le African Revival Radio di. Mawu ne yra wò. Ye gasɔ kpe ɖe ŋuti akuɖagbewo le mercredi à 20h GMT. Le mercredi à 20h GMT le Lomea. O la suivre mi a suivre miame Mawu nyawo tsã en direct les radios de l'évangile, radio JVA, radio de l'évangile. O la suivre miame Mawu nyawo en direct les mercredis à 20h GMT. Fréquence de la radio JVA, les Loméa, c'est FM 100.7. FM 100.7. Et avec les régions des plateaux, mais les Togoa, c'est FM 104.1. FM 104.1. Ta, o la suivre miame Mawu nyawo mercredi, tous les mercredis à 20h GMT. Mi soa mi la gayi miame étude a dit, mi le boso thème d'enti comment réussir sa vie. Comment réussir sa vie. Et nous parlons des réalités liées aux visions, aux songes, aux rêves, aux prophéties par rapport à la réussite de la vie. Ta, Nice, rendez-vous. Niso Kuragbe, les radios de l'évangile à 20h. Niadogo. Mawu ne yra wo. E mi gadza gblɔ nya ya tsã ele veve ɖe ŋɖe kuku be míaɖo to nya ya nyuie ɖe. Mi wɔna partage, mi mana Mawu nya le WhatsApp dzi tous les jours. Mi mana Mawu nya le WhatsApp dzi ye e nu ke mi vise na mi dzina be to Mawu nya yawo mea mía encourager xɔsetɔwo eye míaga évangéliser. Mía enu ve mi nyana mía encourager ame ɖe be xɔse, mía fortifier ame ɖe be xɔse eye mía aga évangéliser. Ye mi wɔna partage yawo Mawu nya yawo mi ma ne eɖo nyi na e, image, texte, audio, vidéo. Ame geɖewo xɔnɛ, ame geɖewo xɔnɛ. Voa so ga ɖe mea mi le ɖo problème ɖe le WhatsApp dzi ke amewo me nombre ele augmenter surtout ke mi dépasser 2000 quoi. Et mi kpɔ bena ne mi wɔ partage a ame ɖewo xɔnɛ, ame ɖewo mexɔnɛ o. Ye ame ɖewo sɔ nɛ be míawoe wɔ vɔa míawoe o. Ne mi wɔ partage afifi kɔ la kpɔ bena ame ɖewo la xɔe, ame ɖewo ma xɔe o. Mi dze agbagba be mía corriger vɔ mi le corriger o. Ta e conseil ko na mi enyi bena míazã Telegram, application Telegram quoi. Tout le problème sera résolu. Ta mi le ɖe kuku na mi bena mía télécharger application Telegram ya. Quoi, nous avons là-bas une chaîne, nous avons créé une chaîne. Ye chaîne ame ŋkɔ ye nye Soteria 228. Soteria 228. Ye ame geɖewo ŋutɔ tsã le zã Telegram vɔ. Ta o la te a rejoindre miame chaîne, chaîne Telegram o la rejoindre. Quoi, o la no xɔ Mawu nyawo le funua. Quoi, le problème sera résolu. Ta mi le encourager mi bena non pas télécharger application Telegram wa. Il faut faire ça, non télécharger quoi. O te lancer et nous à recherche Soteria 228 quoi. Et là son canal là, alo chaîne à son fion quoi a rejoindre mi le funua pour la no xɔ miame Mawu nyawo kekem le funua et la résoudre problème anami. Nous me sende gɔmɔ wa ŋlɔ nu na mi. Eh, nous me sende gɔmɔ wa ŋlɔ nu na mi. Ye Mawu ne yra o. Ye miagagblɔe tsã zi ɖeka bena mia suivre mi le miame plateforme kpɔtɛwo dzi Facebook, Instagram, YouTube. Eh, mia suivre mi le eh, funuwo kekem quoi. Miame activité wo kekea mi la nɔ suivre. Mawu ne yra mi le a gbɔ sɔsɔ me. Eye ne Yesu mu va oa, ne Yesu mu va oa, et par la grâce de Dieu, Nisodjoragbe le 21 juin, Mila Gato Gbeda à 4h45 GMT. 4h45 GMT sur notre page Facebook Soteria 228. Soteria 228. Miakobe nkoya ebi les ans fifi. Et miame chaîne Telegram attends, cette chaîne s'appelle Soteria 228. Et maga garantir nami bena. Et les chaînes Telegram Yadia, c'est une chaîne que nous avons créée, c'est pas un groupe. Ta mim le déjà divulgué. Amérique keme numéro mazin. Amérique kem dja nyanto chambe ole xɔ. Et nous ya miame message o. Et risque d'intoxication de pe mdja noemo. Nous veillerons à ce que les messages que vous recevrez sur cette chaîne seront Dépourvu de toute forme d'intoxication. Et là, ni messages saints qui vont encourager ta foi et qui vont servir aussi à évangéliser. Partageons ces infos avec les amis et projets de prière. Partageons avec les gens, nos amis, partageons dans les groupes. Be ela wɔ nyuie na ame ɖe, Mawu ne yra wò lo, Yesu ne yra wò. Eye ne nous oubliez pas dans la prière. Mi ɖe kuku bena mi ŋgaŋlɔ be mi le gbedodoɖa me o. Ne nous oubliez pas dans vos prières. Ne miame programme vovovo yiwo ke mi wɔna, ekpɔe be le wɔ nyuie na yea ɖe, do gbe ɖa ɖe mía tae. Wòle sea? Do gbe ɖa ɖe mía ta. Ye tous les jours, do gbe ɖa ɖe mía ta be Mawu do ŋusẽ ame yawo. Mawu na wo les moyens nécessaires. Na wo les moyens nécessaires. Ta Mawu ne yra wò lo. Mawu ne yra wò be wòle do gbe ɖa ɖe mía ta. Ye s'il y a des questions, des remarques, des suggestions, des sujets de prière, des témoignages, ye ŋgale gblɔe ke Mawu vi vavã e témoigner na. Mawu vi vavã ne Mawu wɔ nu ɖe nea egblɔ nɛ wòle sea. Míame geɖewoa nu ke le tu mɔ na mí egbea ye nyi bena nu ko Mawu wɔ na mía mi ŋɖina eƒe ɖase o, mi ŋgblɔ nɛ o. Mi négligé nɛ, mu nyo. Ta ŋgblɔ nɛ bena no ɖi ɖasea ɖe si tu témoignes de la bonté, des bienfaits de Dieu dans ta vie, wòle de bubu Mawu ŋuti ye míame ye wòle wɔe na wò. Evegɔa ɖe, nɔvi ɖe le afi ɖe ehiã la se témoignage wò. Nɔvi ɖe le afi ɖea ehiã la se témoignage wò. Ta s'il y a des questions, on se nde gɔme oa, sens-toi libre, pose la question. S'il y a des remarques, des suggestions, des sujets de prière, des témoignages, n'hésite pas, contacte-nous. Contacte-nous. Ye miagagblɔe ya tsã be nous avons besoin de toi. We need you. We need your help. Mi hiã wò kpekpeɖeŋu be míakɔ Mawu me ŋkɔ ŋuti. C'est ça notre véritable objectif. Míaɖe ŋkɔ na Mawu, míaɖe ŋkɔ na Mawu. Sea ta nos différents projets, nos différentes activités, projet ɖe kpem le gratuit o lo. Kpɔɖeŋu miame valeur, mi gblɔnɛ be miame valeur, c'est l'excellence, la différence, la simplicité. Mais faire quelque chose d'excellent, ça a un prix. Ta autant la te contribuer. Autant la te contribuer les ministères ya me. Míawo miame domaine principalement, c'est l'évangélisation et le ministère des jeunes. Et nous avons en vue, bien nous avons beaucoup de projets que nous voulons faire. Contacte-nous. Si le Seigneur a mis cela sur ton cœur de nous soutenir, n'hésite pas, contacte-nous. Le miame numéro A, c'est le +228 93 52 21 21. +228 93 52 21 21. Pasteur Vivi Kodzo. Kɔsiɖa ne dzedzi na o. Afi sia afi ko le du ɖe kpekpe ke mo lea. Kɔsiɖa ne dzedzi na o. Míado gbe ɖa. Wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Mawu mi da akpe na o. Mi da akpe na o le ŋdeka nye ya. Akpe na o be na mi mɔnukpɔkpɔ ya. Mi gado gbe ɖa ɖe eviwo ɖe sia ɖe ta. Edu ɖe kpekpe yi ke me wole. Togo, Benin o, Yovode o. Mi do gbe ɖa ɖe wo ta. Yra kɔsiɖa ya. Yesu, ɖe wo délivrance pasi sɔ fia wo le kɔsiɖa ya me. Mi do gbe ɖa. Yra kɔsiɖa, yra egbe dzo ɖa gbe. Brada gbe, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Yra ŋkekeawo. A wo ŋutifafa ne nɔ anyi kudo mi le míaƒe aƒewo me. Yesu wɔ nyuie na mi be bubu na nye tɔwo. Mi gasama situation COVID-19 ya na o. Kpɔ nublanui na mi. Togovi ɖe sia ɖe le asiwò me le Togo le duta kple tɔwo katã nɔ anyi kple mía dometɔ ɖe sia ɖe. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Mawu ne yra wò, Mawu ne yra wò. Eye kɔsiɖa ne dze edzi na wò loo. Kɔsiɖa ne dze edzi na wò. Bye bye. Bebebebe o yakwe nɔ dedie. Akpɔdedie nɔnɔ. Yesu Kristo me. Akpɔdedie nɔnɔ le Yesu Kristo me. Akpɔdedie nɔnɔ. Yesu Kristo me. Akpɔdedie nɔnɔ le Yesu Kristo me. Ame si nɔ Yehowa bebebebe yakwe. Oh, ame si nɔ Yehowa bebebebe.